Fakatokangaʻi e hala fononga, hala fononga ʻa e tokotaha ʻoku tū maʻu, ʻoku tui ki he ʻEiki, mo nofo ʻi he lotu ʻa e ʻOtua. Mālohi ange foʻi vā ia ko ia ʻi he faitotonu mo e fai moʻoni. ʻA ia, ko e tangata ʻoku tui mo nofo ʻi he ʻEiki ʻoku mateuteu fakalaumālie. Sio ki heni, kapau ʻoku ke ongoʻi hangē ʻoku lauʻi koe, hangē ʻoku fakatangaʻi, ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ko e kiko ke fakavaivai kita, hoto laumālie, ke tuku hifo kita, ke fakavaivaiʻi kita, ke te matoʻo mei he ʻEiki. Kae lava ʻene fai meʻa. He ko kitautolu, kāinga tui, ʻoku tau hao, ko e ʻuhinga ko e ʻEiki. Fakakaukau pē ki heni. Ko au ʻoku kiʻi fānau, ko e anga ko ē ʻemau nofo, ʻoku ʻikai ke u lau tuʻunga kia nautolu. Ke fakatatau ʻeku tauhi kia nautolu ʻaki haʻanau lavameʻa mai kiate au. As a father, ʻoku ou tauhi kiate kinautolu fakatatau mo ʻeku ʻofa, mo e lahi ʻeku ʻofa kiate kinautolu. Regardless ʻa e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai, meʻa ʻoku nau fai, meʻa ʻoku nau lava fai, pe ko e hā ʻenau meʻa, pe ʻoku nau fai ha meʻa ʻi ʻapi pe ʻikai. Ko ʻeku lea ko eni ʻoku ʻiloʻi he mātuʻa. ʻOku ʻikai fakatatau ʻete ʻofa ki ha meʻa ʻoku nau lava. Ka ko ʻete ʻofa ki ai, he ko ʻenau moʻui, ko ʻenau moʻui ko kita. Tamai mo e faʻē. Ko e momeniti ʻete tali ʻa Sīsū, ko e fānau kita ʻa e ʻEiki. Ko ʻeku talanoa ko eni, talanoa lahi ʻaupito ki he tali ʻa Sīsū. Ka ko e momeniti ʻete tali ʻa e ʻEiki, ko e fānau kita ʻa e ʻEiki. ʻA ia ko e ʻuhinga ia. Ko ia, ko hoto malu, ko hoto maluʻanga. Ko ia hoto tauhi. Ko ia hoto tauhi. Lau ko e te Saame. Lahi ʻaupito ngaahi folofola. He ʻikai ʻaupito, ʻaupito ʻe fai fakatatau ʻa e ʻEiki. He ʻikai ʻaupito fai fakatatau ʻa e ʻEiki ʻene tauhi mai kiate ia ʻoku tui, fakatatau ki hoto ivi, hoto mālohi, pea mo ʻete poto. Ko e foʻi meʻa ia, ko e foʻi lō ia ʻa Sētane mei loto heli. ʻI he fakakaukau ha taha ʻoku lotu ki he ʻEiki, ʻoku tauhi fakatatau mai ʻEiki kiate kitautolu, mo e meʻa ʻoku tau fai ange kiate ia. ʻOku mahuʻinga ai ke tau mahinoʻi kāinga. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko kiate kitautolu, ko e ʻuhinga ko Sīsū. Ē? Meʻa kotoa pē ʻoku hoko kiate kitautolu ko e ʻuhinga ko Sīsū. Talanoa e ʻEiki heni, ʻa e meʻa ʻoku foʻou. Ko ʻene lea naʻe pehē. Talanoa leva e ʻEiki ki he tokotaha ko ia. Lolotonga ko hoʻo tuʻu ʻi loto he ngāue, lolotonga hono fakatangaʻi koe. Lolotonga hono lauʻi kita. Lolotonga ko hono kākaaʻi kita. Ko e hā hoʻo respond? Hoʻo respond. Ko e hā hoʻo fakafeangai? Ko e hā hoʻo tali? Ko e hā hoʻo meʻa te ke fai? Kākaaʻi mai ʻa kita. ʻIta kita ia. Talamai ʻe meʻa ni, talamai ʻe vava. ʻIta ki ai. Lau ki ai. Tā ki ai. Palani ke fakafaingataʻaʻia e tokotaha ko ia. Fakatupu moveuveu ki ai. ʻOsi pē talanoa ʻEiki he ngaahi konga kimuʻa. ʻA e anga, ʻa e moʻui, ʻa e tokotaha lotu. Ko e weekend, ko e uike tāpuaki eni kiate au. Ko e nofo fakakaukau ki heni ʻaneafi. ʻI he anga ʻetau nofo, sio ki he anga ʻetau nofo, ʻoku fakatupu maʻu pē ʻe he tautea ha melino. Ē, hangē ko eni, kapau ʻoku te fai ha kovi, ke tuku ʻete fai kovi, kuo pau ke tauteaʻi kita. Kapau ʻoku te kaihaʻa, kapau ʻoku te feinga ke, kapau ʻoku loi mai ha taha kia kita, pe kapau ʻoku fakafaingataʻaʻiaʻi kita ha taha. Ko ʻete fakafeangai ki he kākā mai ha tokotaha ko ia, kuo pau ke ʻi ai e fevākoviʻaki ai, kae ne fakatupu ha melino. Hangē ko eni, loi mai kia kita. Loi mai kia kita. Kapau ʻoku kākā mai tokotaha ko ia. Kapau ʻoku kākā mai tokotaha ko ia kia kita. Kapau ʻoku kākā mai tokotaha ko ia kia kita. Te te fou kita he ngaahi hala fononga kehekehe. ʻEte loto mo ʻete fakakaukau. ʻE ʻalu hake ngaahi meʻa kehekehe ia. ʻAlu hake ngaahi fakakaukau kehekehe te hanga solova ʻene fai kākā mai kia kita. Faʻahinga niʻihi ʻoku nau ʻita. Faʻahinga niʻihi ʻoku nau fakakaukau hake, ko hai koe ke haʻu ʻo kākaaʻi au. Faʻahinga niʻihi ʻoku nau laulau, nau kapekape, hūfanga he fakatapu, nau fai ha ngaahi ʻulungaanga kovi. Ko e talanoa ko eni ki he moʻui ʻa kinautolu ʻoku tui. Lolotonga ʻenau fai kākā mai, ʻoku lea e ʻEiki naʻa ne fai heni. Ko koe, ko e māsima ʻo e fonua. Ko koe, ko e māsima ʻo e fonua. Mahuʻinga ʻaupito ia. Ko koe, ko e māsima ʻo e fonua. Pea ka mole mei he māsima hono kona, ʻe fakamāsima ʻe he māsima ʻe hā? ʻOku ʻikai ke ʻaonga ki ha meʻa ka ke laku pē ki tuʻa ke molo ʻe he kakai. Kapau te fanongo ange atu e talanoa ʻEiki, ʻi he ngaahi kupukupuʻi lea ʻEiki ko eni, ko kimoutolu ko e maama, ko kimoutolu ko e fale ʻoku tuʻu he moʻunga. Fanongo ange talanoa e ʻEiki, ʻoku hanga ʻEiki ʻo fakahāhā mai ʻa e ngaahi, ʻa e ʻulungaanga. Ko e ʻulungaanga ia ʻa e ʻOtua. Pehē lau e folofola, ko au ko e maama ʻo māmani. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē ʻe tautolu ia, ʻa ʻetau unworthy ke fakamaʻu mai pe fakamakatuʻunga mai ha meʻa kia kitautolu. Ke tupu meiate kitautolu ha fakamoʻui, pe ko ha fakamaama, pe ko ha māsima, ke ʻaonga ai ki ha moʻui, ke moʻui ha moʻui, ke maamangia e poʻuli, ke moʻui e mate, ke hoko ai ʻo, ke ʻaonga ki ha moʻui. ʻI he konga folofola ko eni ʻoku mālie ʻaupito eni. Lolotonga ko e taʻe flavor mai e anga e fonua. ʻA e taʻe flavor mai e anga e nofo. ʻA e taʻe flavor ʻa ʻenau anga mai kia kita. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ʻi ai e meʻa heni talanoa ʻEiki ki ai fekauʻaki mo kita. Ko kitautolu kakai tui ko e māsima. Ko e fuʻu statement lahi ʻaupito, ko e fuʻu lea lahi ʻaupito eni ʻEiki ʻoku ne fai ko eni. Ke hoko, lolotonga hoko e meʻa ʻoku hoko, pea hoko kitautolu, ko e faka-flavor ʻo e meʻa ʻoku hoko. Ke nau maʻu ha flavor totonu, ha flavor moʻoni. Neongo ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko mai ko eni. He ʻoku tau ʻilo kotoa pē anga e lahi ʻaupito e talanoa ki he māsima ʻi he ngaahi ʻulungaanga kehekehe, ngaahi tuʻunga kehekehe. Ka te u ʻomi pē kiʻi fakatalanoa ko eni fakatatau ki he, hangē pē ko ʻetau maʻu meʻatokoni. Ē? ʻI he ngaahi flavor kotoa pē ʻo e meʻa ʻoku tau kai. Ko e taimi ʻoku tūtuuʻi e māsima, ʻoku ne hanga ʻe, hangē ʻoku hanga e māsima faka-flavor ʻi he foʻi flavor ʻoku ʻape taha. Taimi ʻoku te kai ai ʻoku, ko e foʻi konokona lelei ki heʻete uʻa. Ko kimoutolu ko e māsima kimoutolu ʻo e fonua. ʻOku taau pea tuha ʻa e moʻui. Ko e role mahuʻinga ʻaupito eni kāingalotu mo kinautolu ʻoku tui. Ko e māsima kitautolu ki he fonua. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ko e flavor kitautolu ki he laumālie. Ko e flavor kitautolu ki he laumālie ʻo māmani, ʻo e tangata. Ko e maama kitautolu ki he laumālie ʻo e fakapoʻuli. Ko e fale ʻi he funga moʻunga. Meʻa heʻikai lava ia ke ʻufiʻufi, heʻikai lava ia ke fufū. ʻA e taimi ʻoku hoko e tangata tui mo e tangata lotu ki he tuʻunga totonu, totonu ke ʻi ai. ʻI he feituʻu ʻoku ʻi ai. Ke ke hoko ko e flavor, ko e māsima. ʻI he lolotonga. ʻI he lolotonga e hoko e meʻa ʻoku hoko. Ko e masiʻi, fakaʻuta ange ki heni kāinga. Ko ʻeku talanoa ko eni ʻoku tau ʻi ai, masiʻi, ʻoku ʻikai ke ha taha ʻe hao heni. ʻI he ngāue, ʻi he ako, ʻi he fāmili, ʻi he siasi. Lolotonga ʻetau ʻi he ngaahi ʻātakai kehekehe ko eni. ʻOku ʻikai ke tau taʻemahino, ʻoku hoko e meʻa ko eni ʻi heʻetau moʻui fakaʻaho. ʻA hono fakatangaʻi kitautolu. ʻA hono kākaaʻi kitautolu. ʻI he anga foki ʻetau fakakaukau, tau fai ha ngāue lelei ʻoku hiki kitautolu. ʻOku ʻikai ke hiki kitautolu. ʻIkai ke palōmesi e ʻEiki ia ʻe hiki kitautolu ʻe māmani. Pea naʻa mo ia, ʻoku ʻikai ke palōmesi e ʻEiki ia ʻe hiki hotau laumālie ʻe māmani. ʻE hiki e meʻa kotoa pē ia, ʻe ala hiki. ʻE hiki e vahe, ʻe hiki e meʻa kotoa. Ka ko hotau laumālie, ko e ʻū meʻa ni, ʻe ʻikai ʻaonga ha meʻa ʻe taha. Ko e talanoa ko ē ʻEiki ko ha foʻi option ia ke tau fili. Pe ko e māsima nai kitautolu pe ʻikai. Pe ko e maama nai kitautolu pe ʻikai. Ko e fale nai ʻi he funga moʻunga pe ʻikai. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku toe veiveiua ke tau fakakaukau pe ko e anga fēfē ke tau hoko ko e māsima. Talanoa ko ē ʻEiki ʻoku very specific ʻaupito e talanoa ʻa e ʻEiki ko eni. Pea ʻoku very straight ʻaupito e talanoa ʻa e ʻEiki ko eni. Hangatonu, pea mahino. Ko kimoutolu ko e māsima. Kapau ko ia, kakai tui, ʻoku ʻaonga ia ki he laumālie. ʻI heʻetau fakakaukau, ke sio ki he lea ʻa e ʻEiki ko eni, ko e meʻa eni ke hoko ai hono ʻomi e laumālie e tangata ki he ʻEiki. Ko e meʻa eni ke hoko ai hono tauheleʻi mai, pe ko hono tohoaki mai ʻa e laumālie ʻa e tangata ʻi he ʻātakai ʻoku tau ʻi ai, hono tohoaki mai ki he ʻEiki. He ʻoku ʻikai ke ha meʻa pehē ia. ʻOku ʻikai ke ha meʻa pehē he hala fononga ʻo tau fononga he māmani ko eni. Sio ki māmani. Kākā mai, tuʻu hake, ke ke tuʻu hake, pea ke fai ha meʻa. Tuku hifo. Manukia. Pau ke te feinga ke te fai ha meʻa. Ke maluʻi, ʻi heʻete fakakaukau ke te maluʻi kita. Ke ʻoua te te maʻulalo, pe ʻoua te te tō lalo. Tau hoko ko e māsima. ʻOange hono flavor. He ko e flavor ko ē ʻoku kaunga tonu ki he laumālie. Fakakaukau ange pē ki ai. Ke anga ko ē anga ʻetau nofo. We always rely ʻi he ngaahi meʻa ʻi he anga ʻetau nofo. Ke ne hanga ʻo solova ʻetau palopalema. Why not God? And why not God? Ke tau rely ʻi he ʻOtua, mo tau falala ki he ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ʻaupito kāinga ke tau falala ki he ʻOtua. Fatongia e ngaahi talanoa ʻEiki, he tuʻu e konga tohi. Ko e maama ʻo māmani. ʻI he lolotonga e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Ke hoko ko e māsima, ke hoko ko e maama. Lolotonga e fakapoʻuli e anga e Sio he feituʻu ʻoku tau ʻi ai, lolotonga ʻenau fakapoʻuli, ulo e kiʻi maama. ʻAnefē ia naʻe hoko ha meʻa pehē. Ko ʻene fakapoʻuli pē, ʻoku fakapoʻuli. Tā pē, ʻoku tā. Lavea pē, fakalavea pē, fakalavea. Nifo ke nifo, mata ke mata. Kākā mai, kākā atu. Loi mai, loi atu. Talanoa e ʻaho ni ʻoku kehe ʻa hoʻo ʻulungaanga ke ke fakafeangai ʻaki. Kapau ʻoku ʻikai ke ha māsima ʻi māmani, ko koe ia ko e māsima ki māmani. ʻOku ʻikai ke ha māsima ho ngāue, ko koe ko e māsima ki ho ngāue. ʻIkai ke ha māsima ki ho fāmili, ko koe ko e māsima ki ho fāmili. ʻIkai ke ha māsima ki he siasi mo e lotu, ko koe ko e māsima ki he siasi mo e lotu. ʻIkai ke ha maama ʻi māmani, ko koe ko e maama ʻo māmani. ʻIkai ke ha maama ʻi he fāmili, ko koe ko e maama ʻi he fāmili. ʻIkai ke ha maama ʻi he lotu, ko koe ko e maama ʻi he lotu. ʻI he lolotonga e fakapoʻuli, ʻoku ulo e maama. ʻI he lolotonga e taʻemāsima, ʻoku ʻi ai e māsima. ʻOku malava ki he ʻOtua ke tō mei ha folofola māʻoniʻoni pehē ni, he ko ia ko hotau fakamāsimaʻanga. Pea ko ia ko hotau maamaʻanga. Pea hulu atu homou maama. Pea tū atu homou māsima. Pea tuku ke eʻa ʻi he funga moʻunga. Talanoa lahi ʻaupito e talanoa, mo e talanoa tāpuaki ʻaupito e talanoa ʻoku fai ʻe he ʻEiki. ʻAlu hifo e, te u hiki mei he kiʻi talanoa mahuʻinga ʻaupito e talanoa ʻEiki. Pea ʻalu hifo ʻene talanoa ʻEiki, ʻalu hifo ʻene fakalavelave, lahi ʻaupito mo e mahuʻinga ʻaupito e ngaahi meʻa. Talanoa ʻEiki ki he lao. Talanoa ʻEiki ki he lao. ʻO te fika talanoa foki ʻene ʻEiki, mahino leva ke, ʻoku ʻi ai e tuʻunga ʻoku tuʻu ai e kakai, mo nofo atu ʻaki ʻi he kau taki lotu. Ka naʻe ʻi ai e lea mahuʻinga ʻaupito ʻi he nau fie, ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki e talanoa mo vahevahe ʻi he konga folofola ko eni. Ko e lea ko eni ʻEiki he konga fakaʻosi. He ʻoku ou tala atu, kapau ʻe ʻikai lahi hake hoʻomou māʻoniʻoni ʻi he māʻoniʻoni ʻa e kau sikalaipe mo e kau Fālesi, ʻe ʻikai ʻaupito te mou hū ki he puleʻanga ʻo hēvani. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke fai ki ha faʻifaʻitaki ʻa e māʻoniʻoni ʻa e kau Fālesi mo e kau sikalaipe. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke fai ki ha faʻifaʻitaki ʻa e māʻoniʻoni ʻa e kau Fālesi, ʻa e māʻoniʻoni ʻa e kau Fālesi mo e kau sikalaipe. Tau sio atu. Kapau te tau tuʻu takatakai he ngaahi ʻengikolo ko eni ʻoku fokotuʻu ʻe he kau Fālesi loto mo e kau sikalaipe, pea tau hanga ʻo tuʻu, tau sio takatakai pea fulihi. Pea tekaʻi kinautolu, fulihi ke anga ʻetau sio, pea tau sio ko e hā ʻenau tōnounou. Ko ʻenau tōnounou, ʻenau taʻetui ki he Fakamoʻui. Lau pē folofola, lau pē folofola ki ai, pea tokotaha pau ke haʻu. Ko e taimi naʻe hoko mai ʻene haʻu, naʻe sītuʻa kinautolu mei ai. Ko e māʻoniʻoni fē ia, ʻa ia ko koe, ʻa e māʻoniʻoni ʻoku ʻikai ke hoa pē mo e ʻOtua. Maʻu ke hulu ange hoʻomou māʻoniʻoni he māʻoniʻoni ʻa e kau Fālesi mo e kau sikalaipe. ʻA ia, ʻuhinga ia. He ʻoku tau ʻiloʻi ʻe tautolu ia, ki he kau Fālesi mo e kau sikalaipe, ʻoku ʻikai mahuʻinga e kakai ia ʻi he tauhi ouau. Pea naʻe kiʻi faingataʻa pē he taimi ko ē he Fuakava Motuʻa. Naʻe mahuʻinga ange e tauhi ouau ʻi he kakai. Mahuʻinga ange hoʻo tauhi lao ʻi he moʻui. Kapau te ke fakatokangaʻi e ngāue ʻa e kau Fālesi. ʻIlonga pē ia, ʻilonga pē ia ʻi he talanoa ko ē ʻa e ʻEiki, haʻu e ʻEiki ʻo fakaeʻa he talanoa, tuʻu ko ē fuʻu kakai, ʻi he fineʻeiki, tuʻu ʻapiko hūfanga fakatapu heʻene tuʻu. Pea nau hanga nautolu ʻo taʻofi e ʻEiki, ko e Sāpate mo e hā, mo e hā, mo e hā. Sio ki he, mahuʻinga kiate kinautolu e tauhi ouau ʻi he moʻui ʻa e kakai. Fēfē kitautolu? Ko e hā ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu? Mahuʻinga kiate kitautolu e tauhi ouau, tauhi tukufakaholo. ʻO hoko ʻetau tauhi ouau mo e tauhi tukufakaholo ke fakapōpulaʻi ʻaki e kakai. Fiemaʻu ke hulu ange ʻetau māʻoniʻoni he māʻoniʻoni ʻa e kau Fālesi. Ko e māʻoniʻoni ʻa e kau Fālesi naʻe ngata pē he tauhi haohaoa e lao. Ka ko e meʻa ia ʻoku hulu ange he tauhi haohaoa e lao, ko e ʻofa ki he kakai. ʻOfa ki he masiva. ʻOfa ki he uitou. Ko e ʻofa. ʻOku hulu ange ʻa e ʻofa ʻi he tauhi ʻa e ʻū meʻa kotoa. Te lava pē tautolu tauhi, naʻe ʻosi fai pē kau Fālesi mo e kau sikalaipe, lava pē tautolu tauhi lao, tauhi ngaahi ouau, tauhi mei hea. Ka naʻa nau ʻofa ange nautolu ʻenau fanga pulu ke ʻoua ʻe tō he luo. ʻI he ʻofefine ʻa ʻEpalahame. ʻOku mamata mai, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. Ka ke pehē, ʻoku hulu ange he māʻoniʻoni ʻaʻau. Kapau ʻoku tau pehē, ʻoku hulu ange ʻetau māʻoniʻoni he taimi ni kau Fālesi mo e kau sikalaipe. Ko e fehuʻi. Ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻofa ai? Tauhi ouau, tauhi tukufakaholo, pe ko e kakai ʻo e ʻEiki. ʻOku tau ʻofa nai ki he kakai masiva, kau uitou, taʻetamai, taʻetauhi, ʻa e tuʻunga ʻoku totonu ke tau ʻi ai, ko e ʻuhinga ko e laumālie ʻo e tangata. Hulu ange. Kapau he ʻikai ke hulu ange hoʻomou māʻoniʻoni he māʻoniʻoni kau Fālesi, ke mou maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia ai kāinga, fakatauange ki he ʻEiki mo ʻene folofola he ʻaho ni ke ne hanga muʻa ʻo huluhulu kitautolu he hala fononga. Hala fononga ni ʻoku, hala fononga ni ʻoku mohu fili. He ʻoku ʻiloʻi he tēvolo e meʻa ʻoku ʻikai ke mamafa kiate kitautolu. ʻOku tau sio tautolu he tafaʻaki ʻoku tau mahinoʻi, tau fakakakano. Ka ʻoku tātā mai e fili he tafaʻaki ʻoku ne mahinoʻi, ko hotau mateʻanga, tau fakalaumālie. Mahuʻinga ʻaupito eni kāinga, lotu. ʻOku ʻohofi pea ko e matangi fakalaumālie ʻoku ʻā hake mai. ʻOku ʻi ai e peau laumālie ʻuli, laumālie tēvolo. ʻOku ʻā hake mai pea ʻoku ne hūfia e ngaahi loto fale. Aʻu ki he lotu. ʻE lava pē malanga ʻe ko eni, lava pē vahevahe ia. Ka ko e tāpuni ko ē pea tāmateʻi hifo ko ē e vahevahe. Ko hoʻo foki atu ʻoku kei nofonofo mai e tēvolo ia ai. ʻI ho fāmili. Ke ne veuveuki ʻi ho fānau. Ke ne tātāmateʻi māmālie. Tau hala fononga. Lotu. He ko e tafaʻaki ko ia ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo fai ha meʻa ki ai. That's why Jesus came. Pea pehē mai ʻe Sīsū, kuo u ikuna ʻe au ʻa māmani. Tau lotu. Taimi ʻo e lotu moʻoni. Tau lotu ʻaki hotau loto. He kuo attack fakalaumālie kitautolu ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe mo e tapa kehekehe ʻa e hala fononga ʻetau fononga he tēvolo. Ka ko kimoutolu, ko e māsima, maama, mo e fale ʻi he moʻunga. ʻIkai ke lava e fili ʻo fai ha meʻa ki ai, ʻikai ke lava e tēvolo ʻo fai ha meʻa ki ai. Pea ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, tuku ke kapusi, tuʻusi, maumauʻi e ngāue ʻuli ʻa e tēvolo kuo ne fai ki ho fāmili, ki ho feinga, ʻa kapau ʻoku ke mamata mai. In Jesus' name. Tuku ke maumau e ngāue kotoa pē fili ʻoku ne fai. Tuku ke holoki e ngāue kotoa pē fili ʻoku ne teuaki mai ki ho kiʻi fāmili, ki ho kiʻi fānau, ko e hako tupu ia ʻo e lotu. Tuku ke fakatauange ki he ʻOtua, ke ne lalanga ʻi heʻetau fānau ha loto fieinua mo fiekaia moʻoni. Ke nau tupu hake mo ia kiate ia. ʻEiki, fakafetaʻi pea fakamālō ki he ʻAfiona ko e ngaahi folofola. Hapai atu ʻEiki siʻi moʻui e laumālie ʻa e kakai. Nautolu kotoa pē toki meʻa mai ʻo fanongoa ʻi he vahevahe ko eni. ʻOtua ē, ʻoku ke ʻafio he faiʻanga malu nofo. ʻA e ʻohofia fakalaumālie ʻa hoʻo kakai ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui. ʻI he mātuʻa aʻu ki he siʻi fānau, ka ko e hako tupu ʻo e lotu, ʻEiki ē. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻA e ngaahi pikinga kotoa pē ʻa e ʻuli mo e tēvolo ʻoku ne fai ki siʻi ngaahi fāmili nautolu ʻoku toki lave mai, ʻOtua. Tuku ke kapusi ia, pea tuku ke tuʻusi ia. In Jesus' name, kae ʻuhinga. Kae tuku ʻEiki ke lalanga ha laumālie foʻou mo totonu ʻiate kinautolu kotoa pē fanongo. Tuku kotoa pē ʻEiki ki he folofola mo e vahevahe ʻo e efiafi ni. Tokoni ki he laumālie mo e hala fononga pilikimi ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti. Kapau ʻe ʻOtua ʻEiki ʻoku mau laumālie ki he efiafi ni, fai ʻa koe homau tataki mo homau huluhulu. Fakataulama koe, ʻa koe ko e ʻEiki homau laumālie. Huafa māʻoniʻoni pē ʻo ho ʻAlo Sīsū Kalaisi. Mau faiako homau taki, mau fakamaau, mau fakamoʻui. ʻĒmeni.